Сиратта құтлау сәлемі Мәләуіз қалағында көн етуші Лилия Майерға юллана. Хайырлы көн, хөрмәтле редакция хезмәткәрләре. Башкортстан 24 каналы аша һөйекле кызым Лилиямды тәбрикләп, йөрәк түрендә яткан иң йылы хистәремде, теләктәремде yetkергә ашагам дип яза безгә Өфе қалағында яшәүче Динара Галләмшина. Кыш мизгеленең бер көнен ямләп, тормышыма ям өстәп 17 февраль кызым Лилиям туды. Бала сагыннан максатына ынтылусан, тырыш булып үсте. Мәктәпте уңышлы тамамлагандан һоң 2 югары уку йортында һөнәр үзләштерде. Тәҗрибәле юрист буларак уга күптәр ярдәм һорап мөрәҗәгать итә. Эшендә лә, йортында ла талапсан, тәртипте яратусан кеше ул. Сәяхәт итәргә ярата, атта һыбай йөрү, йөзү, саңгылашу спорты менән, бейеү, фотога төшерү менән дә мауга. Кызым, гомерең бәрәкәтле булһын. Тормышта бар авырлыктар һине аралап үтһен. Юлыңда һәр сак яхшы кешеләр генә осрап торһын. Шатлыклы көндәргә күмелеп, катын-кыз бәхетен тоеп, оҙын-оҙаҡ бәхетле булып яшәргә ятһын үҙеңә. Күркәм яҙ миҙгелендә сәскәләр атҡан кеүек, тормошың тик иҫтәлекле мәлдәргә генә күмелеп үтһен. Үҙең тәүфиҡлыһың, һылыуһың, аҡыллыһың һәм шуға ла донъяла иң бәхетле ҡатын-ҡыҙ булырға яҙһын. Ғүмереңдең яҡты киләсәген алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһон ҡаршыңда. Ҙур уңыштар һиңә юлдаш булһын, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Ҡотлау менән әсәйең, апайың Альмира һәм барлыҡ туғандарың. Әсәйегеҙ һеҙҙең өсөн үҙе ижад иткән шиғырҙы ла әҙерләгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Лилиямә, кызым минем бер генә, исеме бит гөл генә. Өзгәләнә үзәгем, Лилиям, синең өсөн. Йөзең синең нур гына, миңа балҡып тор гына. Күзләрең бигерәк матур, күз тимәсен сиңа бөрөк. Шын күңелдән теләгәм, бәхетле бул, Лилиям. Җилләр алып китсеннәр, ҡайғы китермәсеннәр. Очрап, яҡшы кешеләр, ишет син назлы сүзләр. Мәхәббәт телим сиңа, ялҡын салсын йөрәгеңә. Өмөт чатҡысын җибәрмә, сағыш томанға төрөнмә. Уңыш сиңа, йәшә, йәшнәп, бала бәхетен күреп. Шын күңелдән сиңа теләгәм, ҡабул булсын инде тиҙерәк. Бер ағышқа, бер ағыш дип, Ходай теләгәне булған, юлдар аймалышмаған. Ағыштар парлап таяна, Һыуҙың тулҡындарына, шул ҡаштарҙай пар була алған, мәңге яр булған, сыҡ минең юлдарыма, сыҡ минең юлдарыма. Һөҙҙәре ҡаурый-ҡаурый, бара ҡыш йөҙгәнедә, яҙмыш ҡыштар бәхетен, шул ҡаштарҙың мөхәббәтен
кылышы